Kami dari kelompok 10 beranggotakan Yudo Wibowo, Juniarti, Gerald Cahaya Prambudi, Suwandi, Aji Budiono, dan Riki Yakub. Tugas yang kelima mengenai simulasi bel rumah 2 pintu, yang mana asumsikan tombol A untuk pintu depan dan tombol B untuk pintu belakang. Dalam tugas ini disebut dengan 2-button door bell with Arduino. Kita bisa lihat di dalam codingannya. Seperti ini codingannya. Lalu setelah itu kita bisa klik verified untuk mengetahui apakah codingnya akan error atau tidak. Ya, berjalan baik. Lalu perangkatnya akan dibahas oleh Yudo Wibowo. Ya, jadi seperti ini rangkaiannya. 2 button menunjukkan 2 alarm. Ya, di sini terlihat ada button 1, button 2. Button 1 dia masuk kepada pin nomor 6, dan button 2 dia masuk kepada pin nomor 5. Oke, kita akan langsung saja coba. Jika dia button 1, maka dia akan membunyikan nada tinggi. Sedangkan button 2 dia akan membunyikan nada rendah. Kita coba. Ya. Oke. Coba lagi sekali lagi ya.